Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elma, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadalen Mariano iti San Manuel Tarlac, Wilma Foronda Castile iti Taiwan, ken Chris James. Manzano, Cahobe, kan Oralio family from Lourdes Oralio. Makablaawan pa ni Ate Marie Fermato from Rosemary Villaseñor. Shout out kada Merly Ormeta ti Kuwait, Florenda Kimpaoy, kan Jasmine Rivera, kastamat ni Mare Vivea iti Hong Kong. Shout out kadagiti pamilyak ijay Tabuk Kalinga, kadagiti anak ko ada Michael, Chris Cart, Rexter, kan Jeremy. Kastamat kan nilakay ko. Opalar kan Kawayan family, kan happy birthday kan ibunsok inton October 26 from Merlin, Kawayan. Shout out kan nilakay ko Samson Sabado, kan anak mi ani Jefferson Sabado. Kastamat nga advance happy birthday kan ni Lola Lourdes Sandaga, kan advance happy birthday mat kan ni Joan Sandaga iti San Agustin, Bawang, La Union. Ti makatunggal kan Julio family iti Isabela from Dennis Makatunggal Julio iti Burgos, Isabela. Amin akapamilyak di Tabantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out kanila kay ko Ray Jose, kakabsat ko Adamari Carcanta, Veron Dulay, kan Nanay Conching Dulay from Josephine Jose. Ti apok ani Arnan Alfonso, Arlene Mariano Ancheta, di Tabarracuit, Gataran, Cagayan, from Geraldine Larroco, iti Hong Kong. Miguel family, di ta San Vicente Quirino Isabela, from Clary Miguel, iti Hong Kong. Advance happy birthday Manong Mori inton October 22 from Shantz, Padilla. Advance happy birthday kanila kay ko Narciso Valdez from Emma Valdez. Makablaawan pa iti Sandaga, Palasi, Dawa, Sabado family, di Tadungon, Pangasinan from Akihiro, Dawa. Happy birthday kanila kay ko James Madriaga, ti Matukay, Alakapan, Cagayan from Jamji Madriaga. Makablaawan pa ni Bimbo Tamang di Tabarangay Malamag East, Tumawini, Isabela, kastamot ni Rodolfo Andaya Tamayo di Tagiling, Rosales, Pangasinan. Ni Reynaldo Paas, Ray Anjoy, Rowan, Renz, Razel, KD, Christian, kan Kisha, dita Dapdap Muta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Happy 4th birthday, Daphne Lay. Makablaawan pa ni Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Ruel Vadil, Ronnie Paas, Manny Fernandez, Joel Vicente kanti pamilyada from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Shout out kada Mary Jane Aliwanag, Daisy Lynn Estrero, Zoraida Calomente Yanggud, kan Ay Caballero. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Elma. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elma, kat dispensaran dak kuma no jakon inlanad ti address ko. Medyo sensitibo nga minda ito'y pakasaritaan nga inak isalaysay manang. Iso nga ingkadeng ko nga ilimod latan ti address ko, tapno uray ibashdak dagiti makangeg, saan da nga ammo no sa dinoak nga agindag. Agtawa nakitan iti upat apulo ket dua, ngambala sa ngakpailaeng. No pay kasta, awanan ti panggap ko pay amakiasawa, takalpasan dagiti napasarak, kaya rigan na anatroma akon. Aklo nakasuplada akmanang, dakas ti ugalik no labsen ti agsarita, ngam amin dagita, na ikaguma akon a binaliwan. Dua kami laeng nga agkabsat manang, agpada kami a babae. Siyak ti inauna, kat ulila kamin ademang. Dimmakkel kami kan ni Lolok. Nalaos ti panangipatag ko kan ni ading ko, kat ingkarik iti bagik,
a protektarak nga uray pay ibwis ko ti bukod ko abiyag. Ngem napalalo ti pannakadismayak iti bagik, tanasikugan ti kabsat ko, ket pinanawan ti nakasikug ken kuana. Ditoy arugyak ti agsalaysay manang. Kabulanan nun di Adem, ngem aging ga ita, di mo pala ikaskasaw. Kasla di mo makitkita di Adem nga orag sinsinnabat kayo dito'y balay. Nasakit tinakam ko kan kuana, lolo. Amoyo dayta. Elma, apo, maawatan ka. Inaramid mo ti amin para kan kuana. Ngam saan namot abasol ti kasjay nagbanagan na. Apay kumasaan, lolo. Iso ti akimbagi. Di nakit din basol ti panagsikog na. Apok, saan mo't anam namaan di Adem alukun lagayam tinubyo na? Saan ka day? Apay ngamin anak kinobyo, lolo. Kat amo namat nga agad adal pay laeng. Di saan kumaan na sikugan no saan anagsayat? Na yun ti kasta pa nagsasaom iti kabsat mo, Elma. Saan dakmat siguro ang mapabasol, lolo? Ar-aramidak ti amin tapno makaadal. Ngam anya tinaramid na. Dinadaol na namin pinsan ti panagtalag ko kan kuana. Ay, Iso ang maawatan dak ko lolo. Kat pangaasiyo, tasaan dak ko maapilitan ang makilangan kan kuana itinasaya at ita. Dumtang to siguro ti panawen, nga agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita? Diyak pa'y kabailan, lolo. Nasakit pa'y latinakam ko, gapo iti inaramid na. Elma, mabalin ka din nga itulod ka no malpas ti trabaho tayo? Kabailak ti agawid asisyak. Ha? Kan mabalin ka di Rodel, sagdangan nakman. Namin anon nga imbagakkan ka nga awan ti panawon ko itikasken ka. Oray pa'y kasta ti kanayin nga ibagam. Saan na ka maupay, Elma? At daak lang ditoy. Agtrabaho ka kit din, Ah. makapasurun ka. Saan na ka maupay, Elma? Tandaan nam day ta. Ay, makapasurun day ta lalaki. Saan na makaawat. Imbagak lang arudan asardangan na, ngam dagulitan naklakta. Imbag kumamot no jak among agpapada amin a lalaki. Manangalilaw da. Agpapada da amin. Lolo, adakon. Ne, naulimak mo ti balay. Remor nga ta ni Lolo. Kita at man dita si Ledna. Ne, awan mo't ditoy. Tingata na laing nga kabsat ko. Siripag man dita yan na. Ne, awan mo't laang ditoy. Remorda siguro ka ni Lolo. Napananda nga ta. Ni Lolo ti umawawag. Hello? Lolo? Ayan nyo? Elma, apok, adak dito ospital. Ha? Apay, Lolo? Anyat na pasamak? Hindi kun dito ospital ti Adem tagpas nga isaan. Nung matanaga nakitimbaga ti doktor, tadelikado ka no ti kasasaan na. Ha? Pang-aasim, Elma, apok, umay ka kumaditoy. Pang-aasim. Sige, Lolo. Umayak dita. Urayan dak. Dayjay ni Lolo. Apay na laos ti sangit na. Lolo? Elma, apok. Apay, Lolo. Apay na laos ti panagsangit yo. Jay Adem, Elma, Jay Adem. Apay ni Jane, Lolo. Anyat na pasama. Awanin, Jay Adem. Di na kinabalan tinagpasngay. Awanin, Jay Adem. Anya? Kasla nagtupak kanyak ti langit iti panagriknak iti daydi akanito manang Emmy.
Jak pulos ni namnama nga iti panagpas nga iti kabsat ko, ipulang namutten ti bulod na abiyag. Nakaro ti panagladingit ko, ngam nakarkaro pa iti pan nakakonsensyak. Tamanipod na amwak ti kasasaad na, talaga adjakon kinasarsarita, gapu iti nalaos asakit tinakam ko iti panagsikog na. Nalaos ti panagbabawik, gapu iti agdadata a kinapudno, apimmusay ti kabsat ko, abalon na tigurak kenkwana, gapu iti nagbanagan na. Tirigat namanang, gapu iti nalaos asakit tinakam ko, inraman ko pa yan aginura ultimo ti kaanakak nga impas nga iti kabsat ko, nang runa kat iso ti makagapo, iti ipupusay na. Makapabwisit mo tayo maladaga. Sangit na sangit. Makapasuron. Diyak lakat makaturugan kat masapak pa'y nubigat. Elma, itimplaman iti dito'y kaanakam. Ay na, may ramramanak pa yan ang maistorbo gapo iti buwisit nga ubing. Elma! Uwan lolo! Umayan! Ay, talaga ang makapasuron ti kastoy. Buwisit ka talaga. Anyayati ko ng maibagam Rodel. Nagdagulit ka mutten. Elma, amok na niya ti pagdaldalanam ita. Amok tarik na ti mapukawan iti ipatpatay. Ha? Pangasim ko ma, tadi nakagura. Kaya't kalahan nga antingayan kadag ito'y apanawan nga da pagdaldalanam. Nalaos mo ti sakit tinakam ko iti pimusay day di mamak. Ti amok idi, jakon maka-move on na pulos. Nang runa kat napalalo ti panangipatag ko kenkwana. Rodel? Ngam kumpet ka iti namarswa Elma. Saan nakaabaybay anti Diyos? Taamin dagiti parswa ng agdaldalan iti panubok. Tartarabayan na. Saan nabaybayan? Ngata? Agtalag ka iti namarswa. Kas iti nakunakon. Saan nabaybayan ti Diyos dagiti anak na nga agdaldalan iti panubok? Pong Buboy! Nagsaur ka met? Saan kan sama tayo nagtalikod ito'y naglamangak? Isang amom no sa dino tayan ko. Uy, sana? Sigurado ka? Amangan no sasahuran nakmet? Saan ko natnut? Boboy! Ayan mo! Ha? Ala, nititak nga ilma tayo jay. Ay, ayaban, nakabuboy. Mapana kung di tabalay mi. Boboy! Jaketo na karkarong agong at kanyak ni Tita Elma. Amangan na niya taramidan na kanyak. Nagtangkan ti ulo! Anday ko, anday! Di naglapigusan! Anday ko! Day tatirumbang kan katapnog nakam ka! Namin ano nga'y bagak nagtalinaad ka lang dito'y balay no sumangpat ka nga gapo di pagadalan ngam di ka manan nasangputan dito'y! Ante! Sige! Padasam tiyag sangit ka nakarkaro ang makaraman ka kanyak, buboy! Di mo amo ti dumngag iti sao? Natangkan ti ulom? Apay, kabaulamon ti agbiag asiksikata di nakipangpangag, ha? Sumangbat ka! Kabaulamon ti agbiag asiksika! Saan ante? Matlagayan! Apay nga rod adi mo amo ti agtumpal iti bilin? Pasensya ka nante. Ala, aramido mo, no anya ti assignment mo? Agadal ka iti leksyon mo, tapno saan ama sayang tigas-gastosak amang papaadal kan ka? Pudno ka din nga ag-resign kan, Rodel? Wan Elma, panagriknak namin kat talaga nga awan di titigasat ko. Ha? Anya ti, kaya't mo asawan, Rodel? Iti lasod ti ado atawan. Inanadak ti panagayat ko kon ka. Amom dayta. Rodel, Ngam panagkunak. Talaga di nak maayat. Iso akadagiti na palaba sa bulan. Nagsapulak iti oportunidad. Kat sanak mata na paay.
Napagasatan na kiti pa nag-apply ko di balasiw taaw. Ha? Saan la aday ta, Elma? Adanam amo ka babae online. Kat naadaan kami iti relasyon. Anya? Agtrab-trabaho mo't lang iti pagilya na papanak ti karelasyon ko ita. Kat panagkunak, isun ti kagasat ko. Ha? Agluluwa ka, Elma? Ako? Awan da ito, Rodel. Luwan ni ragsak da ito iparakan ka. Awan da ito eh. Di mo latan ikaskaso. Aklo nag-akalpasan ti ado atawan, ininot matan anat nagtiriknak ka ni Rodel, manang Emmy. Iso akayarigan na nga iti may kado agundaway, napukawanak iti ipatpatag. May sa atao nga iti panagriknak, kat ison ti pagindurugan ti lubong ko. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagbalinak ama nagpupudot, kat ti pangibawbaw ingak iti suron kan pudot ti ulok, ni Buboy, nga anak iti kinabalasang, day di pimusay akabsat ko. Naglabas pa iti sumagmamano atawan, nga awan latta ti nagbaliwak manang. High school idin ni Buboy. Apay anarabyan ka. Pasensya kayo nanti. Simurtak ngamin kadagiti ka grupo ka nagaramid iti project mi. Graduating ngamin iti high school. Awan bibiyang ko no graduating kan. Ha? Basta no anya ti paganurutak iti day ti abalay. Iso ti rumbang amasurot. Ala, agpaklab ka iti sofa. Auntie? Agpaklab ka iti sofa kunak. Darasam sakbay ako maro ti pungtot ko kat nakarkaro pa iti aramidakan ka. Paklab! Diyak amon no kasano nga ibaw ingko ti saan anasaya at atratom iti kaanakam, Elma. Ha? Lolo? Nakasingsingpot nga agtutubo di kaanakam ngam nakauy-uyong kakankwana. Kaya't ko laang agnakam ni Buboy, Lolo. Tapno di nakatsurutan ti danaday di inana. Anya? Ay, aging ka di ita. Nagtalinaod pa'y lang ti sakit tinakam mo iti day di Jane. Gapo iti napasamak kan kuana. Lolo? Elma, apaw. Sa nga polo kat inaman atawan nga awan day di Jane. Saan nga taarumbang laeng apalubusan matanday ta impanam asakit tinakam? Gapo iti nagbidutan day di kabsat mo ide. Saanan anain kalintagan ti kastangar aramedam, Elma. Nang runa kat ni Buboy akaanakam ti pangidasdas alam iti pungtot mo. Daytoy ti tandaanam, apo. Saan abasol ni Buboy ti panakaitao na dito'y lubaw? Awan apolos ti pakainaigan na iti nagbidutan dagiti dadakkel na. Day di kapsat mo. Awan apolos, Elma. Auntie Elma? Makumikom kayo kadi? Kitkita amat ngagpalpalasak. Ada na patagapapanak. Auntie? Apay aya? Kaya't kayo kumama kasarita, auntie. Ada ngamin pakariribukak. Mabalin ka di Buboy? Dinakman iraman iti no anyaman day ta pakariribukam ako nam. Auntie? Siyak lang arudan ti mang papaadal kan mang bibyakan ka. Ita, iraman nakpailaang mo't iti ibagbagam a pakariribukam. Pangasim, auntie. Anya ka kadi?
Di ka di makaawat? Imbagak metken ka nga adda na patag apapanak. Di naksingaan. Naimbagtadakan, Elma. Rumuarak ko man ka. Ha? Apay lolo? Apay ang madandanagan kayo? Aday mawag kanya ka, pulis. Pulis? Apay nga inawagan na kayo ti pulis, lolo? Impakamunang atay sa ospital ni Buboy. Anya? Apay lolo? Anya tinapasamak ka ni Buboy? Apay nga da iti ospital? Nabugbog ka no, iti nagrarangat na iti fraternity iti pagadalan da. Critical ka no, ti kasasaad na. Anya? Napalalo ti panagtibayok, manipod nagturong, agingga ang nakagteng kami iti ospital, manang Emmy. Kat ti kasakitan, saan min anadanon asibibiyag ti kaanakak. Naaddaan iti blood clot ti ulo ti kaanakak, a resulta ti panangpukpuk daken kuana iti natangken a banag. Rumrumwar iti investigasyon, anabayagan nga dasusik ti doa grupo iti pagad-adalan ni Buboy. Kat idi nagririnnupak da, napakaruan ti kaanakak, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na. Nakasaritak matlaang ti maestra ti kaanakak, kat iso ti nakaamwak, anabayag gaya man aharharasan ti maysa a grupo ni Buboy. Nalagip ko ti asidag kanyak day di Buboy manang. Idi kayat nakakasarita. Ngamjak ingkan kano. Nalabit aday di amapaspasamak kan kwa na iji pagadalan, ti kayat na pagsaritaan mi. Ngamjak pulos inikkan iti gundaway. Iti may katlo a gundaway manang. Napukaw ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag, adyak man la na iparik na ti pamatag ko kankwana. Taad-adda ngamin anagari iti barukong ko tigura, ken sakit tinakam, gapo kadagiti naglabas a pagteng iti biyag ko. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Dagitoy iti makagapo, iso anakunak akasla na trauma akon manang. Tuy pagayam mo, Elma. Pagayam nga Elma, anyan tinapasaram. Saan asika mismo ti biktima? Ngam talaga asika ti mangibaklay iti sakit. Tasika ti makarik na iti saem, gapo kadagiti imbinglay mo apagteng. Iti may sa abanda, addapan ni dirko kan ka. Tadi mo ammo ti mangipaay iti gundaway para kadagiti patpatag mo. Sa bagay, inaklon mo met ti ugalim, nga iso ti ammok a makagapo, no apay asika ita ti ad-adda a masaksakitan, gapo kadagijay a pagteng. May salaang ti makunak pagayam ko. Isukom ti amin iti namarswa, ta isulaangan ti makatulong ken ka, tapno masarakam ti talinaay, ken nalinak arik na, amang ipaaymot ken ka iti naulimek a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Hintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng
Paris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Irene, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Kuya Rolly kan Ate Shoni Mecos kan ti pamilyada di ta Irisan, Baguio City. Kastamat kan ni Ma'am Grace Agtina Sales ti California kan ti pamilyana di ta Ilocos Norte. Shout out pa kada Lalaine Herbacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño iti Hong Kong, ken Romy Ann Belaño iti Hong Kong, from Jeffrey Herbacio Gonzales. Makablaawan pa ni Shelaija Abad ti Malaysia. Tulali kan Antonio family dito'y Batak City, gagayam ko online kan personal, especially dagiti padak a visually impaired from Rowelyn Tolale ti Batak City, Ilocos Norte. Manzano, kahobe kan Oralio family iti Bugalyon Norte, Ramon Isabela from Lourdes Oralio. Amin na pamilya kan kaarubak ijay Allagia Pinokpok Kalinga from Echoy iti Kuwait. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Kablaawak man dagiti agkasar ada Mr. and Mrs. James Valdos kan happy 18th birthday kan ni Michelle Valdos from Uncle Ruel Valdos. Shout out kadagiti Big Five Welder dita UGMC, Isuda Sam Aguilar Natividad, George Tumamaw, Jonathan Camacho, Dexy Valdez, Carlos Camacho, kantoy gwapo a contractor mi ni Maximiano Datuin from Saizum Natividad. Happy birthday kani Bunsumi Chiki Dagdagen Esteban di Taliwan East, Rizal, Kalinga Province. Kan apok ani Alicia Twin Gasita Lapaan di Tadifon Quirino from Virgie Dagdagen iti Hong Kong. Shout out ti parents ko da Pipito kan Julie Opalar, nilakay ko kan anak ko ada Michael, Chris Curl, Rexter kan Jeremy Kawayan, kan katugangak ani Semiana Kawayan di Tatabok Kalinga from Merlin Kawayan. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Lebron kan Katkat kan belated happy birthday kani Bunso from Cathy Ann Mariano. Shout out kadagiti anak ko ada Ruel, Ronalyn kan Renalyn Medis, kastamot nila kay ko Patricio Cadoy at taga Banao, Bauco Mountain Province from Jonalyn Fabilin. Belated happy birthday kani anak ko Prince Jero Dawa kan kablaawak ti Dawa Palasi Lianyo kan Sabado family from Arturo Jr. Advance happy birthday KD Albert Tabayag ni Inang Loretta Paas kan Daphne Lay Paas. Makablaawan mo't nila kay ko dagiti anak mi kan kakabsat ko kastamot ni Jing Lagayan, Maricel Bautista kan Presi Peneranda from Mary Ann Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Irene. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan nga Irene, itagdama adaak dito'y Hong Kong. Aklunak nga adu tinaglabasak apadas iti biyag, uray ideadda akon dito'y balasiw taaw. Ngam para kanyak, awanan ti umasping iti padas anapasarak iti mismo adadakkel ko. Tunggal makangegak dito'y programa yo iti naganak analaos ti panangipatagda iti anak da, sumken ti apal ko manang. Katla dingitak nga ibaga, kan kidawak ti panakaawat mo. Tatunggal mangeg ko nga ibalakad mo, nga awan tinaganak, ang makaiturad amang iruruman iti anak na, siyak ti kang runaan amang tubngar. No apay manang,
Iso ti mailawlawag, babaan iti padas ko, nga iso ti ibuksilak ita. Anyan, nabambanukak. Kanarabyanak lang arutin asim mangput manipod iti trabaho. Ngamawan pa'y mo't madanon ang makan dito'y balay. Di man lang nagtutuwa, da. sugat. Sa anak ko ba nagmamalas, sita? Kasano adi ka pagsasawan, Dorba? Kat imasa Adoy ka baitan naman. aming mingmingan dito. Sigurado maagapan naman Hindi yun. sugalan. At sigurado amang manon isang karubahan. Kababain kami manon. Oh, laklakayan ka. Irene, sakbay apo manaw ka, mangted ka pa'y iti kwarta. Tatang, sa anak pa yan nagsweldo. Anya ko mga ititad ko kada kayo. Di ka man nagbalin nga imot si ka Irene. Awanan ka iti bain. Nalipatam samot ti amin arigat mi anang padakkelken ka. Ha? No awan kami anang padakkelken ka. Adaya ka sa abiyag mo ita. Ang mga nukabadam kumamad di kabsat mo ano saan pa'y nga agsukay iti daga. Saan dan ang mga nasang kapamilya. Gapot a kinaykayat ng tinasapa anak asawa. Tapno maiya dayula kanu kada kami. Uray pa'y kasday ti biyag ni manang ita. Tanaragsak ka na uli magti panagbiag da asang kapamilya, tatang. Nita. Anay ko. Apay ngagkabil kayo ngay, tatang. Gaputan na laing ka sumungbat. Day tatigunggunam. Alan, mangtad ka niti kwartam no di mo kaya tanakarkaro pa itilak amam Irene. Ang mga nabulbulun ka no di ka mangtad iti kwarta. Isa mangtad ka na Irene. Tita Irene, thank you for coming. Una yan to'y kaanakak. Talaga nga English speaking ah. Saan mo, tita? Kuna ni mamim analaing ka kano'y ti school mo ah. Yes, tita. Very good. Wan gayam, adda pa sa lubong ko kan ka. Talaga, tita? Wan di kan tumalipatan nga ikan iti pasarabo, tunggal sumarong karak diti balayo. Mabitla nga. Adtoy. Wow, my favorite. Thank you, tita. You're welcome, princess. Ila, mapan kan iji selad mo. Taagsarita kami kan ni mamim. Awan dito'y ni Irene. Ada na panan na, Barok. Kasta ka din, Nana. Sayang. Kunak no sana rimor ita. Ta awan mo't sarok na iti trabaho. Ay, nasaya at mat. Tadi mo na danon ni Irene. Ha? Kaya't ko asawan, maikanta iti gundaway nga agsarita iti nalapat. May papan ka di iti anya, Nana. Kaya't kamot ama-am mo Agayan ayat kayo ka din ka ni Irene nga anak ko. Saan pa'y, Nana? Di nakpa'y naklon na Irene. Kasta ka di. Aguray ka man. Anyat trabaho mo aya. Siyak itan ti mangimat-maton iti family business mi, Nana. Business. Kaya't mo asawaan. Baknang kayo. Saan mo tunay, Nana? Ado ti properties mi. Ay, kasta aya. Hindi. Anya pa'y lang arod nga itar aramidon ni Irene. Apay adi nakapay laklunan. Ha? Nagdangalakit din aya ni Irene. Di naararamatan ti utak na. Hangam di kagda nagbarok. Siya ti makaamukan ka. Iti lugar mi, Manang, awan ti saan ang makaamam mo kada kami, nang runa kadagiti dadakkel ko. Ti makagapo, nakababain man nga ibaga, isu ti masansan apan nakaibarangay da, gapo iti nagdudu mga utang da, gapo tanausem da iti sugal. Mainayon pa iti kanayon apan nakaireklamo da, tano agapa da, awan pilpilyan da agundaway, nga uray 10 oras pa yan ti rabii. Iti day di apan nakisarita ni Nanang ken ni Lorenzo nga agar-aram kanyak, dimawat gayam iti kwarta. Idi agangay, ultimo ti amak, dumawdawat meten ken kuana. Banag nga isumeten ti nagbalin a rason, no apay at timmurag ni Lorenzo, amang ipilit iti bagina kanya.
Imbagak matan Lorenzo, uray din akong itulod. Ta mga no makaungat dananang kantatang. Saan dakto akaungot dagiti dadakkel mo, Irene? Takinapod na. Kay kayat da ka manugangan. Ha? Iso adi ka din nagkadkad pa eh. O manugot kan. Tauran niya pa'y siguro tararamidam. Talaga asya akong tikaghasat mo. Siyak ti mga sawakan ka. Anya? Nagturod ka mutan anang ibagay ti kasta Lorenzo? Agar aram ka pa'y laeng, kastan ti jar mo? Ti kunam, aklunan ka no kasta ti pakpakitam kanyak? Di mon samot naawatan dyan baga kay rin. Saan na masapol nga aklunan nakpay? Tauran niya tararamidam. Siyak at talagan ti makaginasat mo. Anya? Isong agsagana ka na rin. Tayo ti mabiit. Agkalay satan. Anya nga agkalay sang ibagbagam Lorenzo? Agmauyong ka din? Sana kag mauyong Irene. Ngamno di ka makikalay sa kanyak. Paibalod ko dagiti dadakkel mo. Gapo iti dakkelin agatad anaala da kanyak. Anya? Adalo man ti Rabi. Nga mapayan nakaring kapailang, Irene. Wan nga Rod, di mo't masapa pa iti serak mo iti trabaho minton bigat. Na, una yun na nagunag na itasin na imok si ka, Irene. Anat mapaspasamak kan kaya. Pudno ka di? Adinaw dawatan nyo iti kwarta ni Lorenzo? Ha? Na, anya kumangay ti dakas na, katagbalin tumutan nga asawam dayjay. Ha? Wan nga raw. Kakaiso na akin ni Lorenzo kami lang ang makasubot iti ado agastos mi anang biyag kan ng paadal kan ka. Ado nga amang ti sakripisyo iti panagadal ko. Ngam tinaggapo kada kayo, tatang. Ha? Nay, Irene, Ingka gumaak ti nag-working student iti agad adalak. Tadandan isanda ka mayawatan iti kasapulak. Ha? Taun-unaan nyo ti agsugal. Ngam ti mangipay iti kasapulak nga agadal. Isu nga awan ti rumbang nga isideryo ita kanyak. Taawan mo ti ba? Dog! Hoy, babae! Awan ti karbangam nga agsaw iti kasta kada kami. Tano saan agapo kada kami? Awan kamot dito'y danga! Puno ti amam, nangruna kanyak. Dakkel ti sakripisyo kan ka, ta inyinaw kan insikog ka iti siyam abulan. Inresgok ti biyag ko anang isikog kan ka. Isu nga awad ti karbangam amang sidir kada kamay. Kang runaan na, awan ti karbangam amang tubngar iti anyaman akayat ni kanitatang mo. Isu amakikalay sa ka ni Lorenzo. Tapno mairaman kami man aguminawa. Tita, apa yan? Princess, kanakan. Tita Irene, why are you crying? Nothing, princess. Awan anyaman na daytoy. Tita? Ayan ni Mami. She's doing something, Tita. Mabaling ka di nga ibagamkan ko anak kayat ko makasarita. Yes, Tita. Mami! Mami! Diyos ko, tulungan na ko ma. Ikanak iti umdas akirad ti pakinakam. Tap na masarangat ko na ito'y amapaspasama kita. Pudno kagurag ti aramid dagiti dadakkel ko. Diyak magustuhan ti Jarda. Sipod pa'y naadaan na kitinakam. Nga maapay adyak kabaalan na maisag magda. No di ka makikalay sa kanya. Paibalot ko dagiti dadakkel mo. Agigayta. Kas lamang mangag ko pa'y lang timpang takanyak ni Lorenzo. Diyak kaya tamabalod na tatangkan nanang. Oray pa'y nga taisudan ti kadaksan anaganak.
Diyak kaya tamadaksandan, Diyos ko. Diyak kaya. Saan tan nga urayan ni Nanang Bao? Siyaklatan di kasaritam, Irene. Tatang, Agka natin ni Lorenzo. Isa amayat ka man no saan, agkalay sa kayaw. ha? Di ka agkad Irene. Siyak ti amam, kat siyak ti makamunoan niya ti pagsaya atap. Saan yung amamo ni Lorenzo, tatang? Anya kita saanin? Amok ni Lorenzo. Iso ti agbalin amanugang may kaninanang mau. Kas iti nakunakaw, mayat ka man no saan, agkalay sa kayaw ka ni Lorenzo. Iso ti kayat ming agbalin amanugang. Kat saan arom ba nga pagkadkadan na kami, Irene? Saan amabalay? Awan nga rod ti naaramidak, no di ti makikalay sa ken ni Lorenzo, nga uray jakmat ay ayaten, manang Emmy. Panagriknak kat kayarigan nan nga inlakodak dagiti naganak ko kenkwana, tasyak ket nga rudan ti bale pinagbayad da iti gatad, adinaw dawat da kenkwana. Nagnaed kami iti balay nga impatakder ni Lorenzo para kada kami. Nakaano sakpay met idi damo nga uray kasla babaunen ti pangibilbilangan kanyak ni Lorenzo. Ngem idi agangay, nakarkaron ti napasarak, nang runa idi dinan kayat nga agtrabaho ak. Saan amabalin ajak agtrabaho, Lorenzo? Anya ti pangalak iti gastusek ngay no jak agtrabaho? Danga! Anya ko matipaggastusam ngay. Kat kompleto mat amin dito'y balay. Ha? Di ka man nagaramid iti raso namang lipot kanyak, danga. Ha? Anya amang lipot ngay bagbagam? Anya ka din na itaasasawam, Lorenzo? Amok! Isa di mo kaya ti sumardeng agtrabaho. Tadalalaki iti pagpapaayam. Anya? Diyos ko, mangirnad ka man mat iti kasta nga ibagbagam, Lorenzo. Anya alalaki kasasawam? Apay nga rin, di mo kaya tagsardeng agtrabaho, ha? Apay? Di ka nagrason ko naklangarudan. Basta sumardeng ka nagtrabaho. Agtalinaid ka laangan dito balay. Saan ka mabalin arumwar no di ka palubusan? Naimbagmat na nakaumay ka dito balay, Irene. Mangtod ka man iti kwarta. Ha? Una yan, tatang. Imbes ko maakumustaen dak, taitalaang anak kasarong karak dito eh. Ngam kwarta adagos ti bagbagayo. Anya pa ila kumaga po akumustaan ka nga kat nagmayat lang arodan ti biyag mo. Tabak nang ni Lorenzo anang asawa kun ka. Ha? Isamang tan kakit din iti kwartam ta sumarunuak meten ka ni nanang mo ijay sugalat. Awan ti kwartak, tatang. Nagimot ka meten si ka, Irene? Ha? Nakabakbak ng kayaw, ibagam kit din nga awan ti kwartam? Imaw? Talaga nga awan ti kwartak. Ta pinagsardeng na kun ni Lorenzo nga agtrabaho. Saak la makaigam iti kwarta no ibaunnak a makitsenda. Iso nga uray anya ti aramiden nyo ita. Awan ti maiyawat ko kada kayo. Awan. Di mat imbagakken ka saan ka arumrumwar no di ka palubusan, ha? Awan mo ti sabali anapanak no saan nga iji balay. Kayat ko laang ti agaliwaksay. Uray pa iji balayo tinapanam. Diyak imbaga arumwar ka. Ngamrimwar ka lata. Isa manipod ita. No panawan ka dito balay. Ipadlak kun dagiti ridaw iterwar. Anya? No anya timbagak iso ti masurot ay rin. Awan ti maaramidam. Tasyak ti rumbeng a masurot. Nawatam. Kasi na. Adapag nami ka dagiti gagayim ko. Rumwarak ngam ipadlak ko dagiti ridaw iterwar. Lorenzo, pangaasim ko mata di mo aramidan dayta. Sa anak abalod tapno aramidam ti kasta. Lading ita kay rin. Ngam kas itiimbagakon.
Awan ti panagtalkukan ka. Di naktupulos mabalin aliputan. Iso nga aramidak ti amin tapno makasigurado ak. Rumwarak, ngem ipadlak ko iti ruwardag iti ridaw to'y balay. Alas 4 iti parbangon. Ngamawan pa'y laang turog ko. Kasanumot nga na makaturog ka, kat madanagan na kiti kasasaad ko. Agasam, ta nakapadlak iti ruwardag iti ridaw ti balay mi. Saan nga'y daw dawat? Kasano aklaan nga kalaat nga da mapasamak nga uram di balay. Sigurado ang mairaman akong adumapuno bilang laang. Diyos ko, apay akasto'y tinagbali nagasat ko. Nagbali na ka natulnog nga anak, Diyos ko. Apay akasto'y tinagbali na kasasaad ko. Lugan samot lagi ti pulis ti nagsardang iti batog. Siripak iti tawa. Mobil nga agpaiso dagi ti pulis. Makamuditan, agpatulungak. Tulong! Tulungan dak ko, ma! Tulong! Tulungan dak! Kunak no naira na laeng nga da nagpatrolya a pulis iti daydi akanito manang Emmy. Ngem talaga gayam agagara dati umay iji balay, tapno ipakaamuda kanyak ana disgrasya ni Lorenzo, gaputa na bartek nga agmanmaneho. Tirigat na, saan laabasta na disgrasya ti asawak, no diket addapay tinaala da a kontrabando iti lugan na. Nasdaaw dagiti pulis, idi nakita da a nakapadlak dagiti ridaw ti balaymi. Idinto taaddaak iti uneg. Iso nga innala da ti statement ko. Saan a panangiruruman ken ni Lorenzo? Ngem imbagak ti amin nga ar-aramiden na kanyak. Iso a nanayunan ti kaso a naipila kontra kenkwana. Naklaat met dagiti dadakkel ko, idi naamuan dati amin. Ngem tinasakit, kaslakit din ad-addapay nga isakit da ni Lorenzo. Saan pa'y analpas ti kaso, nagaplaya kon dito'y Hong Kong manang, kat napagasatan akmet. Iti tulong tinamarswa, nakasarakak iti nasingpet nga amo dito'y. Iso akay kayat kon ti kaaddak dito'y. Kat uray kaskasano, patpatuludak latamet dagiti naganak ko, iti laksid ti inararamid da kanyak. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Irene. Pagayam nga Irene, anyan tinapasaram, kinapudno na, italaeng anakaawatak iti kastoy apadas, kat agyamanak ta saan ka nagdwa-dwaan ang ibinglay iti padas mo. Anyaket nga agpayson ti kwarta, taaramiden na abulsek ti tao. Kasta tinapasamak kadagiti dadakkel mo, iso adidan pinanunot nga uray anyapay ti pagbanagam. Ti pagsayaatan na, nakarukat ka iti nakaipasungal ngalam, kat napintas itan ti kasasaad mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti
ti tugu ipi dana tibia